Midagi minus suri välja, kui mulle lapsena öeldi, et ma pole piisav, et ma ei saa niikuinii hakkama, et mul ei ole arengupotentsiaali, et ma olen ju lihtsalt keskpärane. Püüdsin ikkagi olla tubli, pingutasin, et mahtuda raami. Sain isegi 5, sekka ka mõni 4 või 3. Nende eest mind vitsaga vihuti, piitsaga pekseti. Polnud piisavalt hea. Vajusin vaguraks vaikijaks, tummaks tunnistajaks, kartlikuks kuulajaks, püüdsin vastata ootustele, kuid üha kõrgemale tõusis latt, kuni hinnetest said palganumbrid, millega raasukesi lauale osta. Hambad ristis surusin end läbi raskuste, kuni hammastestki ei jäänud midagi järele. Kuni äkki olingi liiga vana, liiga väsinud, liiga keskpärane, hallimast hallim hallide seas, argielule alistuja. Sain aru, kuidas läbi aastate mu elurõõmu ja elujanu oli must välja pressitud. Sinu aeg on ümber. Oled oma aja ära elanud. Uus aeg nõuab uusi oskusi. Sa oled nagu katkine grammatfon, aeglane, ragisev, igav ja kohmakas analoogpill. Liiga hilja on sul püüelda tähtede poole. Enda arvates olin ikka veel üsna noor, ilus ja andekas 30. Oma arust olin oma oskuste tipus, uhke ja vaba 40. Elu parimas vormis 50. Olgugi, et nüüd juba üsna ümaras vormis. Äkki kuulsin, kuidas üks vana nõid minus ärkas ja pidas peenikest naeru. See kõik tuli talle meelde ka mu eelmisest elust. Ka toona oli mind tambitud, teotatud ja tümitatud, orjana heidetud orjusse, põlvili surutud piinapingile, köitega köidetud kammitsaisse. Ei olnud mul toona jõudu julmusele astuda vastu, selga sirgeks sirutada, pead kuklasse lüüa, oma teed minna. Ja kõik muudkui kordus ja kordus ja kordus, igal uuel ringil isemoodi, elust elusse, sajandist sajandisse. Ja nüüd jälle olin elu ristteel ja kõik see, mida olin ennast üles ehitades suutnud endale sisendada, et olen piisav iseenda mõõdupuu järgi, olen tark ja töökas iseenda mõõdupuu järgi, olen andekas ja armastust väärt, vapper ja võimekas iseenda mõõdupuu järgi, kukkus taas kokku. Sest uute mõõduvõtjate mõõdupuu oli teistsugune. Selle järgi olin aeglane ja andetu, nõrk ja naeruväärne, liiga mees, liiga naine, liiga vana, ebapiisav, ebaprofessionaalne, ebaratsionaalne, ebanormaalne. Kaalusin oma hinge. Korda 10 ja 100, 1000 korda sai kaalutud. Kas tõesti lasen mustritel korduda, lasen end laasida liimeistril, vormida vinguvail viilidel, tapperteraga tahuda, lasen jahutada külma veega oma ääsil hõõguvat südametuld. Hingasin sajandeid sisse ja välja, kuni end hingasin hiiglaseks, sulaks salmeneitsikeseks, suure tõllu sugulaseks, tähemõrdsjaks taevas, kel kohjas käis päev ja keda ihaldas kuu. Hakkasin uuesti ellu ärkama, iseennast tagasi nõudma. Olin läbi tulnud põrgu tulest, seelanud läbi tormi ja tuule, läbi ürgmere ja Toonela jõe, läbi vabaduslahingute vere, läbi mitme inimpõlve, tallermaa tapeluste ja teadsin ju ometi hästi, nagu Lennartki kunagi küsis, kes ma olen, kust ma tulen ja kuhu ma lähen. Olin uhke rahva tütar ja poeg, väärt oma nime kandma ja ka seda edasi andma. Olin küllaltki vana ja vaimurikas, et mitte karta ebaõnnestumist, ebaedu, ebanormaalsust. Jätsin need albid ja arutud, ülbed ja ülemad oma lapsikutes liivakastides, pealinna konnatiikides, mängumajades ja mänguväljakutel otsima oma teed. Jätsin nad avaldama arvamusi anonüümsetes kommentaarides ja soistes mülgastes. Kuulsin, kuidas vana nõid minus juba hirnus ja itsitas. Kogusin end kokku nagu selles laulus. Vana valge jänese kondid. Oh sa vana valge jänes, enne muistne elajakene, siirad simma valge jänes, mis just küll saab, kui tulevad hurdad, hiu-hau, püssimehed piu-pau. Läksin ja nutsin end tühjaks, harvesteride poolt maha raiutud hiies.
Leinasin taga seda tükikest hinge, mis oli saanud haiget ja haavata, sest tol hetkel olin olnud tõesti liiga vilets ja väsinud, liiga katki ja kakutud, liiga õrn ja õhuke, liiga siiras ja sinisilmne, et lasin sellel kõigel endaga juhtuda. Vana nõid minus naeris juba laginal. Sain aru, et see ürgvana hing, igavene taevas käia, esiemade armastuse ja tarkuse kandja, sõdalastest esiisade järeltulija, seda ei saa nii lihtsalt haavata ega tappa, katki teha ja kaotada, hooletult heitlevad hooplejad, kaasaja giljotiinid, tühipaljad, tühistajad, kanakarjakambakad, naeruväärsed narrijad ja kadedad kiusajad. See hing ei värise, sest ta on pandlik nagu pajupuu, vajadusel maas ligi, kui räsivad tuuled ja tuisud. Ta on tugev nagu tammepuu, mis sirutub laevamastina taevasse juured sügaval maas. Ta on nagu uhke umbrohi, mis ei hävine isegi siis, kui põlevad põllud. Ta tõuseb tuhast kui fööniks ja kogub ise kokku oma kondid nagu see vana valge jänes. Oh, saad siirad simma valge jänes, järkab uuesti ellu uues kehas, enne muistne eläjäkene oma igavesti noore hingega. Selle hingega läheb ta veel maailma lõpuni, seilab üle Toonajala jõe, kui kätte on jõudnud aeg minna sinna, kust algavad ilmakaared ja sünnivad 4 tuult. Sain korraga tagasi oma hinge ja rahu, elu ja rõõmu ja südame tule. Sain tagasi oma vabaduse, oma lood ja lootuse, turvatunde ja tarkuse. Ajasin selja sirgu, hingasin sisse uue päeva esimesed päikesekiired. Mind ei panda piiridesse ja raamidesse, mind ei topita kotti ega sunnita vaikima, mind ei käsutata ega kustutata, mind ei saa tühistada, hiu ja hau, piu ja pau. Ma ei ole enam ori. Olen oma elu perenaine ja peremees. Vahel naeruväärne elunautleja, vahel põrgulik elupõletaja, päeva käes peesitaja, kuuvalguse kummardaja, tähtede tark teadja, vahel rühikas rassija, koorma kaldale tassija, lahke andja ja kandja. Olen pajats ja professor, sübariit ja kerjus munk, oma enese elu frukt ja kuninganna. Panen hullu, kui vaja. Mind ei ohjad hoia, mind ei köied köida. Sõnad saan rabade raginast, soo kurgede kruugamisest, kotka küüniste kriginast, lutsu lõpuste vahelta. Mul laulud ise laulavad mind. Need ei ole tööl õpitud, need on elulla õpitud. Aga vana nõid minus naerab jälle. Ära võta end liiga tõsiselt, ütleb ta. Vaata ringi. Kõik harilikud eluharjutajad visklevad oma seatud võrkudes, kambreis ja kammitsais nagu õhku ahmivad kalad. Siplevad silmaklappides ja silmakirjalikkuses, kukuvad ülbuse, väikluse, armu, kadeduse, raha, himu ja kuulsuse kütkeisse. Kükitavad uhkelt oma kuldsetes puurides. Neil on kiire kuhugile jõuda, küündida, püünele pääseda, haljale oksale ronida, et nad unustavad ära, et elu peab nautima ja sellest rõõmu tundma. Selle kõige mõttetus jõuab mullegi äkki nii selgelt kohale. Lähen ja laulan mäe otsas ja keset metsa iseendale, maailmale oma laulu, nii hästi kui oskan. Ja olen üdini iga ihurakuga õnnelik, kui maailm kajab vastu ja laulab minuga kaasa. Olen piisav maaemale, maaisale, oma emale, oma isale, iseendale ja kõige vägevamale loona loojale. Mõistan, et oleme igaüks üks liivaterake universumi kiirteel, aga neist teradest algavad mäed. Oleme veetilgad orus vuliseva oja vees, aga neist saavad alguse ookeanid. Oleme koos kõik lõngajupid ühes suures suhete pusas elu müsteeriumis ja me kõik otsime oma teed, oma tasakaalu, oma laulu. Küllap vist igaüks omal viisil, püüdes leida mingitki kooskõla ja tundes,
pidevat hirmu eksimise ees. Aga vana nõid minus, see ebanormaalne, ebaratsionaalne, ebamaine ühteaegu nii mees kui ka naine, ta lihtsalt naerab, sest tal ei ole hirmu. Ei elu, surma ega ka läbikukkumise ees. Lasen siis vanal nõial enda sees naerda. Lasen vanal nõial ka enda üle naerda. Lasen vanal nõial lihtsalt niisama naerda.